Bwrwi khulukbo. Ang se semeng tongo, aboni o swngma tongo nono. Ko mic kwtal bai mane ong khlaijak, video khlaijak, mane sound bahai rok nai test khaini mani. So hwnkhe norok naini de ba sound bahai. Hello boys and girls, welcome to my new another vlog. Vlog ya mo tini mane ani mic sobaijak, parcel mic sobaijak. Hwnkhe chwng tini, ang ekdom tini wngkha mane excited wngjak, mane khusi wngjak. Tamo sanai ko mic rok sobaikha, mose din agi rogo hwnkhe Meesho o mic rimani sobai kom se kom 15, ego tamo sanai 15-20 din kaui thangkha. Sobailiya, mane mic sobailiya tangkha, mane ani yaktwi da riya, mane omo wngkha ta, mane Rohit ni yaktwi ro parcel, mane ongni Rohit ni yaktwi online mane khai rikha. Hwnkhe tabuk Mor para sobai bong to, Mor para bai gana, Mor para thang sobaikha. Tabuk ang nahana thang tong dei ko. Bono saka, swkang parcel khulogwi naidi. Tarpor ang pay khaidi. Jodi original manwi sobai hwnkhe tong glak. Hwnkhe swkang khulog naidi, tarpor parcel naidi saka ta hwnkhe tabuk bo nai thango. Hwnkhe nokno phunukgwi o kili Notre Dame school gana sobaijak. Mane o parcel rinai borok phaiya kupu. Mane bono phone khaijak, phaijak, haino hinwi. Phaikhe sobai monasa, phaikhe sadero, takhon se sobai akhu. Aro call khaio, phaikha hinwi, abse, bang phaimale monte call khaimale, tu sok pai ko tikse nasini sawano. Hingke tam boso dor dor phone se, bo tal de phaiding sa. Kana kra sung sorok. Mane parcel khulok laina tarpore hingke ong kone heda. Ne rang pay khainai ta. Se rang kom ya bole, 700 teka rang. Bai kesa dam se. Finally, mane parcel to sobaijak, tabuk saimaya ang tongkha, mane bahai rok, mane kaham da hamya da. Ta swkang swkang borok parcel khulok nai phikina haya da? Omo da? Review da. Review. Swkang parcel khulok nai. Mane parcel to phaijak, tabuk nai saimanai ja. Check khai tongo bo. Ni mung tam khai rijak ba? Naila, naila. Bai, kholo to? Ha? Khol, khol, khol. Khol na. Khol. Mane tabukno mane unboxing khari tono tam sanai ko. Jodi phai rong thang bro. Tin mane. Okay. Original oi. Ikoro. Bai mon omo angkata. So, hwnkhe tabuk engko scanner bai de. Tabuk mane goto boini M wngko, M1 wngko 3.5 M jack to sobaijak. Color mane mic. Tabuk rohi nai tongo mane tamo khasa nini phone. Hasing thang jula ha. Phone ti terang thang jula dibo. Mono na? Bai M1 na? Kota jani? 700. 700 hinya? Rang rok pema khai gele. Kotoi ma khai. Khite, oi khite ko puji toro nago. Puji toro nago. Nai lagi oro tak sung oro mono unboxing khaini nai. Paro to sokya ko tabo o bibi sra ko oi rohi khaji khaji. Khaji. Bye, be careful, bro. Musuk din bore tabuk sobaya ang kom no kom Meesho 15-20 din kakha sobaya. Tabuk sobai o ma. Ko unboxing khalai sini ta kasi. Bini silpek kwrwi ja. Muti ati ati ati. Silpek rok sinung ya. Kari babu. Acha, aisa kya? Boyan bole. Obonta 700 teka dam kom hai de. Are ba. Original ba, original te. Oh my God. Usuk din pore. Buye. Ndo. Camera off, shut off, phone off. Thik no. Iko bini engko. Mic. Mane engko mic ya do, mic ke mosi do. Mane bini engko. Mane uspam do mane tam sanai, mane Clear khe wng phai mani. Tur sawi je mala liya le bo. Tur. Ne fit khai jana sini no. Fit, fit da. To khalai ne. Mane iko mokha bini bag, mane bini boyni ong kore jak. Senior jak, ba, moto original bole pura. Letter si, letter ni, letter ni bo. Damni, damni. Letter ni, tabuk se mono check khai nalai mane mo theboi tak check khai ne bahai sound. On khana. Bwrwi khuluk bo. Ang si semeng tongo, aboni swngma tongo nono. Sawi male ale mo bwrwi khuluk. Aswk dini khuluk be rok swng bo. Kun experience kwrwi hina? Experience kwrwi kisa phano se. Kaba. Ei, tha, tha, tha. Is, is, is. Tabuk no kwlaiwi hara khorang thangmo pai tujur no jatra. Hai mo puran tik tik lai sai le agin ko. Bobo, rani. Ang bo semiyo waisa phano nukya khumutwi rok ba. Iko oro mothojaknai tongna yang mothojaknai le yang waisa. Mane oro battery danai, oro battery daya khe mo bo M1 ni 3 mm jack choliya to. Mane tabuk yang di hai khai. Mono khulumnai. Khulumma pore se chwngbo sebanai ta. Khulumma pore hwnkhe tarpore khe battery danai ta iko. O battery phaio or ni logi o bo. Logi battery phaio. Battery. Ang focus khai di de. Battery phaio. Battery no tabuk danai chwng. Digi da sa. Sido, minus plus rok sijak ridi be. Yang plus. Yang minus nang khe plus buru sa. Sido. Buru biji di khulumma. Moti nang nang de. Ati ye. Ha? O ati nyong ne. Ati nyong ne ang semiye. Moti ne. Kena ang semiye le sini be. First time user bla he da. Abon ta, bo ta mo bo gari salok twi doka twi thangsa bo. Bo na ka. Emo bwrwi khulumma sa kaisa pin ma nangnai. Omo do. Finally ko bo tak thepai rikha. Battery thepai rijak. Mane mo ongkha ta oro kaisa ongkha tong ri tongo, ri no oro dai rwna. O rino tam khaina takhai dulna de rignai heke aro. Dulna de rignai heke. Iko mic kwtal bai mane ong ong khlaijak, video khlaijak, mane sound bahai rok nai test khaini mani. So hwnkhe norok naini de ba sound bahai. Naigiri. Rohit o Notre Dame school no se iko mo o ani mane ukulong ni school no se review khaijak bo. O school se review khaijak jano ko aswk nai buti buti. Omo mane buya. Keba ong tong korok hwnkhe phone rok hwnkhe review rok khaima kamo. School si review khayan ko, o ma, ekdom marang khali mo. Pura mo tamo sanai bono legend sanai ko legend mo legend. Legend laijak ultra si pura ultra legend ta. Ongkho wana mai sang jakha ang ko. School se review khaina bo mo ba ongkho marang kha.